Puang Allah Ta'ala natambaingnga ku ciddi sempajang. Kata Nabi, "Fahafizu alaiha," jagai iro sempajang ciddi. Pertanyaan, kega iyaro nakenna adanna Nabitta sempajang ciddi? Maka natambaingnga ko tu Puang Allah Ta'ala siddi sempajang. Maka iyaro nakennae iyanaritu sempajang witri. Makanya nakelo Nabitta tajagai. Makanya itu dari mazhab Hanafi nangga wajib itu sempajang witri, magi nasaba ipatellari makkeda tambaing ko Puang Allah Ta'ala ciddi witri. Subuh, zuhur, asar, maghrib, isya. Natambainga ko ciddi Puang Allah Ta'ala berdasarkan hadisnya Nabi. Engka mopa tu natambainga ko ciddi Puang Allah Ta'ala sempajang. Namanya adalah salat witir. Makanya makkeda Nabitta, "Fahafizu alaiha," jagai lalo iyaro sempajang witri. Makanya saya sampaikan kepada kita semua, di mana teman-teman ke hadir, mappamulai wennie, mungkin ada di antara kita ini.